Caterina, ti prego, ti prego! Ritorna con me, dai, non fare così. Hai arrabbiato a chi sta oi mamma mia! E io ho detto, ma perché non mi cerca? E se perché la voglio non ti va giù, scusa, eh! Perché non mi cerca? E non ti va giù! Non so come dirtelo, io mi dispero perché te ti amo, ti voglio, non so come dirtelo. Mi metto pure in ginocchio, guarda, ti prego. No, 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 ma quale in ginocchio? Alzate! Ti prego, ti prego. Spocca un cazzone! Sono cambiato. E tu lo hai visto che sono cambiato. E, e tu mi hai detto se cambia, se lo cambiavo tu ritornavi con me. Uè, uè, ma t'arripigliano! Ora siamo sempre allo stesso punto, ti prego, ti prego, ti prego. Caterina, ti prego, io le corna non, non te le ho mai fatte, mai, mai fatte. Dopo che se stiamo sicuro! Te la fa testa a te! La notte penso sempre a te, sempre. E se perché non tiene un cazzafa! Ti sogno sempre, tutte le notti. Questa è la mia stanzetta. Guarda la mia stanzetta, dove dormo io la notte. Questo è il letto dove dormo io. Il letto dove la notte ti, ti penso. Mi abbraccio le lenzuola. Mi, mio papà mi prende pure per pazzo. Come? Ma tu ti pigli per pazzo? Ma tu non sei pazzo! Sei tutto stronzo, sei! Che, che mi abbraccio, mi braccio le, le lenzuola, mi abbraccio, tipo come pazzi. Mi abbraccio il materasso, perché no, nel sogno abbraccio te e sempre, quando mio papà la notte se ne va in bagno, mi vede che mi, che mi abbraccio il materasso. E non ti sputo in faccia! Io di, io di cervello, tutto questo cervello che vedi, sotto i capelli, È tutto merda! è maturità, Non ci capito che è? è maturità, Che? No, no, non c'è non ci capisci nada voi! è maturità. Ah, faccio roba, però non se no, lo sai! Io sono maturo, sono intelligente, sono un ragazzo che vale a Mister Bianco. Oh, vero! Un ragazzo che è sincero Zur, zur, zur! in confronto a tutto Mister Bianco, un ragazzo che è bravo, educato, faccio cose belle, non perdo, non perdo tempo al pallone, fa- frequento il carnevale. Sì, però ma non ce ne fotte proprio. È una vita che faccio i carri, che spilo per il carnevale. Io sono dell'associazione culturale Turi Campanazza. E non ce ne fotte. E tu lo sai, guarda. La mia... Io vestito, Non ce ne fotte. io al museo, io che spilo, E non ce ne fotte. la statuetta di, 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 di Campanazza, la cannalora, tutte queste cose di carnevale. Ehi, ma noi che ma fa? I santi, Sant'Antonio, Santa Lucia. E San Gennaro che ti manderà a letto ancora di 5 minuti. Puh!